Musibah kebakaran kembali terjadi lagi di Banjarmasin. Kali ini si jago merah mengamuk di kawasan pemukiman padat penduduk di kawasan Jalan Sungai Miai, RT 05, Banjarmasin Utara, kamarian, Kamis, 21 Juli 2022. Dalam musibah ini terdapat tiga buah rumah rusak berat wan sabuah rumah rusak sedang, serta sabuah bedakan 12 pintu. Akibatnya, 14 kepala keluarga terdiri dari 52 jiwa terdampak dari musibah kebakaran tersebut. Musibah kebakaran kembali terjadi lagi di Banjarmasin. Kali ini si jago merah mengamuk di kawasan pemukiman padat penduduk di kawasan Jalan Sungai Miai, Kelurahan Sungai Miai Dalam, RT 5, Banjarmasin Utara, kamarian Kamis, 21 Juli 2022. Dalam musibah ini terdapat tiga buah rumah rusak berat wan sebuah rumah rusak sedang, serta sebuah bedakan 12 pintu. Akibatnya, 14 kepala keluarga terdiri dari 52 jiwa terdampak dari musibah kebakaran tersebut. Sumiati, salah seorang korban musibah kebakaran, wayah ditakuni Prima TV, madahkan kada mengetahui pasti penyebab dari musibah ini lantaran wayah terjadinya kebakaran, dirinya sedang kadada di rumah. Menurut Sumiati, rumahnya nang turut terbakar ini adalah baru saja dibelinya beberapa waktu lalu. Yang di belakang siapa nyawa, Bu? Soalnya lain menyewa ulun masih. Soalnya ulun belum sepenuhnya bayar. Oh, iya. Langsung tuh posisi api dari mana, Bu, pokoknya, Bu? Di sini dulu. Dari gudang. Dari belakang. Dari belakangnya. Kemungkinan di tempat orang yang menyewa tuh. Nah. Jadi ini anggap dua buah, Bu, lah. Dua buah rumahnya lah. Sementara itu, musibah kebakaran nang masih belum diketahui penyebabnya ini kadada menimbulkan korban jiwa, sedangkan korban nang terdampak dari musibah kebakaran ini ada nang mengungsi ke tempat keluarga mereka wan sebagian di rumah tetangga di sekitar kejadian.